Nyoe lôn peugah ngat gadôh timbul tanda tanya droeneuh. Singkat sagai lôn peugah, ayah teuka hana lé, hana teumpat teumanyong lé. Baroesa kok jai ureuëng tanyong bak lôn. Hana habéh lôn rumpok jaweueb sabab ureuëng tanyong ngon HP tu. Watée ban-ban almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, beurita gobnyan geucalon droe keu waki di ateueh peurintah Abu Mudi, waki gubunur, ureuëng geutanyong bak lôn, "Putra ka di ayah?" Kon geuseumeubeuet-seumeubeuet keudroe geuh. Nyan lagée nyang ka geupeubuet uroe nyoe na meudeh ka aman, keupeue geujak tamong keunan dalam politik nyan. Sigohlom geutanyong lé ureuëng awai kuat tanyong ilôn. Kareuna na telepon, kajak keunoe that, kawoe u dayah that. Keubeutulan na lôn jinoe, lôn beudôh lôn woe, lôn tanyong bak ayah, kiban, eh? Neupeugah teuh beurita, nyoe peurintah Abu di Mudi ka geuyue jak. Man paki, wajéb jak. Buka jih ayah, nyoe meuseu keudi ayah jak, putra program, eh? Nyoe ureuëng gampông teuh tanyong bak lôn. Putra lôn jaweueb, bék salah lôn jaweueb. Meunyoe geupeuizin lé Allah Taala, ayah trok bak teumpat nyan geuintat lé ureuëng Aceh ramé-ramé. Ayah trok bak teumpat nyan. Putra nyang akan ayah peubuet keu Aceh. Meuling-ling mata geuh. Lôn geupeulahé lé ureuëng syik lôn, geupeusadua lôn deungon agama Allah. Dosa teuh, meunyoe andai kata tanyoe hana tapeubuet sunnatullah, amar ma'ruf nahi mungkar. Man pat tamulai phon, ya? Lôn nyang ka lheueh lôn peugét janji kareuna geubri jadeh lôn ék. Lôn lakée Dinas Pendidikan Aceh nyan lôn mat. Program ayah nyang teuka Dinas Pendidikan nyan beu aneuëk Aceh dari SD sampai SMP dan SMA, lam 3 minggu paleng kureueng wajéb diék beuet i rumoh sikula droe maséng-maséng, siuroe sijeuem. Beureuti, lôn akan lôn lakée 3 uroe untuk peurunoe ileumé fardhu ain keu aneuëk Aceh dari SD sampai SMA. Uroe Senin beuet tauhid, uroe Lasa beuet tasawuf, uroe Rabu beuet kitab fiqah. Siuroe sijeuem. Meunyoe geutanyong lé ureuëng Aceh soe seumeubeuet ayah, kiban lôn jaweueb. Andai kata neupeuizin lé Allah, keureuja lôn 100 uroe peurtama, lôn akan lôn tamong mandum dayah nyang na di Aceh. Lôn jak tanyong bak dayah nyan, padum droe na gurée nyang ka jeuet geuseumeubeuet ileumé fardhu ain nyang geupeuizin lé pimpinan, lôn lakée keu lôn. Beureuti mandum ureuëng dayah wajéb treun tieb uroe jak seumeubeuet rata rumoh sikula, rata lokal. Kalau seandainya na teunaga honor, teunaga honor maksud jih guru-guru honor, inong dan agam nyang telah mampu ataupun geutem meurunoe balek untuk seumeubeuet ileumé fardhu ain, tapeurunoe geuh, tamanfaatkan teunaga nyang kana, nyan lôn akan lôn peujak. Meunyoe nyan ka ijak, Aceh nyoe insya Allah taala akan jroh. Insya Allah jroh neupeugah lé ayah. Neupeugah lé ayah boh kiban han göt. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon. Aneuëk Aceh wajéb beulajar agama, ilmu fardhu ain seulama 12 tahun. 12 thon tapeurunoe seumayang, 12 thon tapeuturi Allah, 12 thon tapeuturi akhlakul karimah nyang geuwasiet lé Rasulullah. Meunurot mampu tanyoe peubuet, beulaku tanyoe ureuëng leumoh. Ék na di Aceh, 12 thon tapeubuet ureuëng han item seumayang. Meunyoe ureuëng Aceh ka geuseumayang, dumpeue jeuet peugah bak Allah, tanyoe han jeuet lé keu rakyat bansa murahan nyang hana iboh yum teuligom. Lôn laén hana program geupeugah lé ayah. Program lôn, meunyoe hana soe treun untuk jak seumeubeuet bak rumoh sikula nyan, kutreun droe ku untuk kujak peubeuet UBBE. Nyan kon geugeureutak teungku, nyan kon kampanye, hana geureumpok kampanye lam mata nyan, kareuna bagaih neucok pulang lé Allah Taala. Awai neucok pulang, gohlom trok bak watée kampanye. Teutapi uroe nyoe lôn sambong. Bék na salah peumahaman bak bansa Aceh, bansa meutuwah, bansa mulia, bék neupeugah ata hana muphom teuntang almarhum ayah dan gurée-gurée nyang tanyoe nyang laén. Meunyoe droeneuh hana neutuoh muphom, hana neuteupat teumanyong, nomor HP lôn na, neutanyong bak lôn mantong, kareuna lôn ureuëng jak-jak dan cabak babah ku untuk kuteumanyong bak ureuëng nyan. Nyan program na ayah nyang utama. Program nyang keudua, meunyoe geutem ureuëng Aceh, tapakat beudôh untuk geupeubuet sabe keudroe-droe geuh ilée. Nyoe keuh BMU nyoe. Nyoe BMU nyang geupeugah bunoe. Di geudong na rumoh tapeugét. Bak binéh jih saboh nyang teuingat lôn, tapi geudong ka na padum boh, di Pasé nyoe ka na padum boh. Rumoh seudeukah mak. Nyoe malam nyoe lôn kuhôi challenge bak droeneuh. Neupeugah lé ayah, ka treun siat lam nanggroe Aceh, malam ka lakée péng bak ureuëng Aceh, kon keu kah, kon keu lôn, kon keu aneuëk dayah droe, kon keu aneuëk dayah lôn, keu aneuëk Rasulullah, keu saudara Rasulullah nyang udeb mantong dalam menderita. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam nyang han tatem bantu saudara teuh. Tanyoe pengkhianat dengan ikrar dengan Allah, pengkhianat tanyoe dengan baiat. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Ubena ureuëng Islam nyang na lam donya nyoe, syedara geutanyoe. Meunyoe memang syedara tanyoe, pakon tanyoe tanonton gob menderita. Makanya lôn jak hue challenge, lôn jak lakée péng ureuëng bacut-bacut sapat. Ka 8 thon lôn hue challenge jumbo, ayah pih hue challenge, ureuëng-ureuëng laén nyang ka geuteupeue ka geukirém péng bacut-bacut sapo, talakée trok u luwa nanggroe ubé-bé geutem jok, ureuëng nyang ka deuh geungieng ka yakin geuh, kareuna tapeubuet ikeue mata, kon keu syedara lôn, keu syedara ramé-ramé, tanyoe ureuëng beriman, barô na rumoh hai mak meutuwah 120 boh. 8 thon lôn hue challenge, lôn peusapat péng bak bansa Aceh, barô na rumoh, beuôk rumoh. Walaupun beuôk, tapi manfaat keu ureuëng nyang hana rumoh. Tanoh-tanoh kadang payah tabloe, barô na rumoh 120 boh. Barô na rumoh 120. Nyang seubahagian aneuëk miet nyang ka meureumpok rumoh nyan, jih ladôm na bak dayah lôn. Lôn jok rumoh keu adoe jih ngon keu mak, ngon program BMU, jih nyang ka tamat SD, nyang agam lôn cok lôn puwoe u dayah. Sabab tapeugét rumoh kadang mudah, tapeugét rumoh kadang ék, nyang phét that-that tapeugét asoe rumoh nyang na di dalam até. Na rumoh keu lahé, hana gét rumoh até, nyan rumoh nyan teungku teutap hana manfaat. Artinya, nyang neujok lé Allah nikmat bukan malah dijadikan modal ibadah, nauzubillah, akan jadi modal untuk berbuat maksiat kepada Allah. Rumoh na ibadat tan. Ayah hana lé teungku, tapi politik ayah mantong udeb. Lôn mantong lôn hue-hue challenge nyoe. Kareuna watée geupeubaiat lôn, neupeugah lé ayah bak lôn, lôn hana kupiôh bak buet nyoe keucuali maté ku. Ikah kiban geutanyoe, lôn tikui, ayah meudoa beu lôn peubuet. Hana geureumpok kalon lom lé ayah, nyoe nyang rumoh nyang ka tapeugét, nyang watée hana lé ayah lhée boh. Lôn hôi ureuëng BMU malam jih lheueh meuninggai ayah lôn hôi u Jeunieb. Kamoe meulanjutkan ngon hana ayah na meutamah rumoh lhée boh. Tapi 117 boh nyan ateueh peurintah droe geuh, jak hue challenge, jak lakée péng bak bansa Aceh. Malam nyoe kulakée bak ureuëng droeneuh.